ПӀелгаш тӀехь дагардалла дац вай. Вайн дукха хетахь, вай вовшийн пусар дан деза, вовшийн сий дан деза, вовшех къахеташ хила деза. Оха дуьнен чохь нохчашкахь долу кхо гӀиллакх долуш къам дац дуьнен чохь. Оцунна Далла хастам беш ву сайн долчу декъана, со Ӏелам стаг вацахь, дукха йо хьо Ӏаччохь ойла. Адам къелхиъна, 14 шо даьккхина оха Сибрех, Герман тӀом болу дӀадигча. И кхо гӀиллакх хӀун ду аьлчи, гӀиллакх а ду, къинхетам а бу, комаьршо а ю. И кхо гӀиллакх долуш къам дуьнен чохь дац шуна. Шу кегийчарна дӀахаийта а боху шуна. Къаьсттина аш дӀалацалаш и кхо гӀиллакх. Оцу кхаа гӀиллакхо, оцу халчу хенахь, жӀаьла лууш хенахь, цу Делан сийло, Делан воккхало, юьхьах а ца бухуш, гӀиллакхах а ца бухуш, вай нохчий чекхбевлла. Дела везар бойла.